tere , kuna praegu me ei saa koos laulda , ma otsustasin , et salvestan oma mängu ja siis panen seda ka e-kooli ja see ilmselt lähipäeval see ilmub seal . aga veel üks väga hea loominguline variant , mida võiks isegi päris kontakttunnis teha , jutustada luuletusi siis muusika saatel . et see on põhimõtteliselt väga lihtne , see on praktiliselt sama nagu laul , lihtsalt sa ei pea laulma , nagu mina praegu , mul on ikka nagu juba terve kuu hääl on ära . ja siis ma liiga palju pingutasin lihtsalt . aga kuna rääkida ma saan , siis ma võin jutustada luuletusi ja see on ka väga hea ja romantiline variant . Sa valid endale näiteks muusikat , antud juhul mingi jõulumuusika ja siis valid endale ka sobivat luuletuse , sa ei pea seda pähe õppima , näiteks mina praegu loen hoopis . Ja siis muusika saatel sa loed luuletust , aga üks ainuke asi , see on täpselt nagu ka laulus . Luuletuse rütmiga peab langema kokku , no enam-vähem muusika rütmiga ja me rääkisime teiega väga palju meloodiast ja siis dünaamikast ja rütmist , tempost . Vot minu meelest need neli tegurit , neli muusikaväljendusvahendit , nemad peavad luuletuses ja muusikas sobima kokku . Nii et kui sa tunned , et luuletuses on praegu kulminatsioon ehk siis kõrgpunkt , siis kindlasti ka muusikas peab olema antud juhul kulminatsioon . Kui sa kuuled , et muusikas on paus , siis palun tee paus ka luuletuses . Kui sa tunned , et muusika tempo on päris kiire , siis vali endale ka lõbusat ja kiiret luuletust . Kui muusika rütmiga on pigem selline tiri-tiri ja ti-ti , siis luuletuses ka peab olema hästi palju silbi võib-olla järjest . Ühesõnaga , see peab olema väljendusrikas ja muusika ja luuletus peavad olema oma meeleolu poolest nagu sarnased . aga proovin praegu , ma loen teile luuletuse , mis on ERR peauhinna võitja oma Signe Kullamaa . ja luuletuse nimi on Päkapikku miksit . ja siis taustaks kõlab Silent Night , pühaöö , kuulus laul . päkapikku tahaks näha ükskord oma silmaga . tahaks teada , kas ta tõesti liigub iga ilmaga . tahaks näha , kuidas välja näeb see lahe kutt . kas tal punakuup on seljas , mütsi osas valge tutt . kas on igal lapsel oma või on ka kamba peale üks . kui ta roonib või siis roomab , kuidas terveks jääb ta püks . kuidas jaksab terve päeva minu järgi luurata . kas on krabinat siis kuulda , kui vaid pingsalt kuulata . kokkuvõttes liiga palju küsimusi õhku jääb . loodan ikka salamisi kindlalt teda ükskord näen . et enam-vähem mul langes kokku siis , mul oli väike sissejuhatus ja esimene fraas , siis ma hakkasin lugema . siis kui muusika juba kõlas , nii ka võib teha , et kõigepealt tuleb muusika ja siis ütleme nii teises muusikalises fraasis sina hakkad päris nagu lugema , aga proovi kindlasti seda , et kas sul lõpeb teos või salmi osa või refrääni osa , mingi osake , kas muusika osa lõpeb koos luuletusega , et need lõpud peavad siis langema kokku ja pausid peavad langema kokku . et praegu jah , mul tuli välja nii , et viimased luuletuse sõnad kokkuvõttes liiga palju küsimusi õhku jääb . loodan ikka salamisi kindlalt teda ükskord näen , et need viimased sõnad langesid kokku ka teose nagu laulu lõpuga
kui viimase akordiga. Ja proovisin teha pause ka samal kohal nagu laulus. Ja tõsõnaga proovime siis kõik oma muusika väljendusvahendid teadmisi panna praegu selle loomingulise ülesande, et kuidagi lõpetada võib-olla seda teemat, meloodia, rütm, tempo ja dünaamika. Kui teil tekivad küsimused, siis kindlasti kirjutage mulle. Ma vastan. Aga jah, otsime jõulululedusi ja ilusat jõulumuusikat. Näemist!